Batang berita, Sarawak enggau Petra numbuh komiti pengatur. 46 projek dikemendarka digaga nengah sektor ai di Sarawak. TYT Sarawak buka puasa enggau bala mayuh. WAK 2024 Pelasar Komuniti Kreatif nyungkak seni enggau daya idup di Sarawak. KPWKM ngungkup 116,220 ringgit ngagai Taska berejista di Sarawak. Gerempung dagang patut landik ngena teknologi baru. Sama ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua, aku Gary Bunau deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Siti Komiti Pengatur ari Opis Menteri Kuasa Ngalih enggau Transformasyen Ai, PETRA, enggau Perintah Sarawak deka ditumbuh dikena nentuka program enggau projek rayat ulih dilanggur sereta digaga enggau manah. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah, pekara nya udah disetuju ba aum Petra begulai enggau Perintah Sarawak ti betuaika Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia, Kuching Hari Satu. Aum maya nya bela digulu Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Doktor Sim Hui Hian, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri ba Opis Premier, Undang-Undang, MA 63 enggau Kaul Nengeri, Perintah Besai Datuk Sharifah Sidah Syed Aman Ghazali, Tuai Sekretari Petra Datuk Mat Zaidi Mohamad Kali, enggau Luya Besai Sarawak Datuk Safri Ali. Nengah siti penerang media, iya ke mega Menteri Petra sebedau nya dipadahka ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak. Dulu ari nya, Datuk Seri Fadillah ti mega Menteri Ngatur Pekara Sabah Sarawak betuaika aum pengatur projek Tekat Ampuh Bah, RTB, Negeri Kuching ba Opis Parit enggau Entali Ai Sarawak. Iya maya nya diterangka enggau langkar RTB Negeri Kuching sebedau projek nya digaga. Udah dia, iya bela datai ngagai program nerang projek Sarawak ari ejensi ngaga projek perintah besai di Sarawak. Kelimpah ari nya, Dato Sri Fadillah madah bisi 46 bengkah projek dikemendarka digaga nengah sektor ai di Sarawak ari Petra iya nya 33 projek sambung enggau 13 iti projek baru ti bekenaka belanja manggai 6.01 bilion ringgit. Iya ke mega Kaban Parlimen Petra Jaya madah, penyampau ke udah dikemendarka ungkup taun tu iya nya 298 juta ringgit. Iya madah perintah besai semampai berati sereta ngemeratka pengawa ngaga projek perintah besai ungkup pengelantang rayat di Sarawak. Tuai Megai Menua, TYT, Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah buka puasa begulai enggau bala mayuh ari sitak Kunsil Negeri Dun Satok, Semeriang enggau Padungan. Iya maya nya disempulang Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman, Datuk Murshid Diraja, Doktor Juanda Jaya enggau Kaban Kunsil Negeri Adun Satok, Datuk Ibrahim Baki. Kelimpah ari nya, pengawa maya nya bela digulu Sekretari Perintah Besai Sarawak Datuk Ahmad Nazri Muhammad Hassan, Pegawai Pelilih Kuching, Sophie Jebal sereta bala tuai opis perintah ke bukai. Temuai bukai ti mega bisi datai iya nya Tuai Kaban Bansa enggau Genturung Pendiau KMKK, Raban Islam Dun Satok, Dun Semariang enggau Dun Padungan, Kejuruteraan dan Limbungan Brooke, JWKS, Opis Kampung Sarawak, Perintah Besai Sarawak, FEKRA PPKS, Opis Pemansang Mensia Mayuh, kemas, Negeri Sarawak enggau Opis Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Menua. What About Kuching WAK 2024 renggat ke-enam ke dilanggur deka diatur berengkah 1 ngagai 30 Oktober ila Ngerandang awak ngagai komuniti kreatif bela ngambi bagi ba tuju nyungkak seni enggau daya idup di nengeri tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, program nya nyadi pelasar mandangka pengelandik diri seraya nyungkakka agi Kuching nyadi menua alai ngatur program besai bekaul seni enggau daya idup. Beduduk ari nya, iya ngelaluka kerejasama ari semua ti bela ngembuan pengerindu ke sebaka baikka ari sektor perintah tauka luar bela mantaika langgur penemu sida ke ulih ngemujurka agi program nya ila. Let us all come together and transform this year's month of October into a spectacular showcase of artistic innovation and cultural exchange. The Ministry of Tourism, Creative Industry and Performing Art will continue to support in this community-driven extravaganza. Iya bejaku bunyi nya maya awam media di Kuching hari Satu tu tadi. Nambah ke jaku iya, Datuk Seri Abdul Karim madah, WAKK 2024 nyadi pengerami mandang ke seni ngau daya hidup ti ngemeran ke konsep pupu raban bangsa di Sarawak. I was meant to understand that it will go beyond Kuching. They're making some trials. Is it going to be another? Oh, yeah. In Sibu as well as in Miri. The inclusion of these two satellite city or two satellite town, the mini WAK festival in Sibu as well as in Miri in June and in August 2024, respectively, will extend this cultural extravaganza to our creative communities in central as well as the northern region of Sarawak. We're giving it a try in Sibu and Miri, and I'm very sure I've got full confidence with the kind of effort that we have been doing in Kuching. This WAK community will also grow in Sibu as well as in Miri. Bela datai ba awam media nya dua ikut sapit menteri ianya Datuk Sebastian Ting Chiu Yu ngau Datuk Snowdan Lawan. Upis Menteri Pemansang Raban Induk Ruang Bilik ngau Mensia Mayuh KPWKM tahun tu udah ngungkup ke subsidi RM116,220 ngagai Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska ke berregister di Sarawak. Menteri Baupis Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri madah subsidinya mai pengelantang ngagai 54 iku nembiak hari 27 itik Taska di negeri itu. Koya penyampau pemadu besar subsidi itu ianya RM180 ungkup siku nembiak. Jadi jika yuran pengasuhan kanak-kanak lebih rendah daripada kadar subsidi, maka subsidi ini diberi mengikut kadar yuran sebenarnya. Dan kita lihat kalau di kaji dari segi subsidi ini ia bergantung, yuran yang diberi ini bergantung kepada berapa yang dikena charge oleh setiap taska dan mengikut keadaan hari ini memang 150 80 ringgit memang adalah munasabah. Cuma kalau mereka menghantar di luar lagi, di taska yang apa nama, private punya, mungkin dari segi fasiliti ataupun apa yang mereka boleh tawarkan melebihi apa yang diberi di bawah RM180, maka sebab itu kita perlu menilai sendiri berapa banyak yang kita mampu bayar dan kita menimbang apa yang kita perolehi untuk anak kita yang mungkin membayar lebih daripada RM180, di mana mereka perlu membayar sampai 600 tetapi 180 dibayar oleh kerajaan sebagai subsidi. Ya, madah ke perkaranya maya pengerami nyuak ke subsidi nya ngau kempen pengelikun nembiak ba perengka pengangkut di Kuching hari Satu tu tadi. Kelimpah harinya, ia madah Taska Komuniti belak nerima subsidi RM180 sebulan ungkup ruang bilik berpenatai pemisik RM5,000 sebulan. Untuk subsidi yang yuran pengasuhan Taska Komuniti pada tahun 2024, Negeri Sarawak juga diluluskan peruntukan berjumlah RM8,640 dengan memberi manfaat kepada empat orang kanak-kanak. Naka ke Sarawak bisi 125 buah taska ke berregister ngau semua penyampau nembiak bisi 2391 ikut. Gerempung dagang di negeri itu ditangkan landik berkena ke teknologi baru nyerumba ubah dunia mayari. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah pengelandik berkena ke teknologi baru bela dekat nentu ke sida uliah bertitih ke singkang perintah Sarawak ngemansang ke negeri itu. Yang datai ke Jakut Lalau nya maya betuai ke awam ninting tahun Balai Dagang Ngau Industri China Miri MCCCI tahun 2024 di Miri hari Minggu pai lama. Datuk Seri Lee Kim Shin mega ADUN Senadin maya nya bela madah ke Perintah Sarawak udah ngemendar ke servis bas nadai bebayar ba negeri nya. Ku iya, bas nya deka nganti semua 14 buah bas ke udah lama dia lalu deka berengkah ari taun tu. Iya andal inisiatif Perintah Sarawak nya deka mutarka penusah jalai sekut, ngelempungka tating belanja sereta tau bendar matak penatai temuai ngagai negeri Miri. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Gary Munau. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke penudi ngalih hari tu, kitai meda pengawa Tuai Megai Menua, TYT, Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar buka puasa begulai enggau mensia mayuh ari Dun Satok, Semeriang enggau Padungan di Kuching hari Satu. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.